З 15 па 30 чэрвеня Дзяржаўтаінспекцыя вобласці праводзіць дэкаду пад умоўнай назвай «Градус аварыйнасці». Согласно Кодекса об административных правонарушениях Республики Беларусь, за управление в нетрезвом состоянии предусмотрена административная ответственность в виде штрафа в размере от 50 до 100 базовых величин и лишения права управления сроком на 3 года. За повторное управление в нетрезвом виде в течение года после наложения административного взыскания предусмотрена уголовная ответственность и специальная конфискация транспортного средства. Інспектары ДАІ нагадалі пра недапушчальнасць управлення транспартным сродкам у нецвярозым стане і ўручылі кіроўцам памяткі. У нас сейчас проходит декада «Градус аварийности». Вот вам памятка. Спасибо. Вот ваши документы. Пра неабходнасць больш строгага кантролю гаворыць сумная статыстыка. С начала текущего года с участием нетрезвых на территории нашей области зарегистрировано 25 дорожных аварий, в результате которых, к сожалению, 9 человек погибли и 23 получили травмы различной степени тяжести. В период проведения декады экипажи сотрудников госавтоинспекции несут службу по надзору за дорожным движением и основное внимание уделяют пресечению фактов управления в нетрезвом состоянии. Самі ўдзельнікі дарожнага руху з разуменнем аднесліся да падобнай акцыі з боку супрацоўнікаў дарожнай міліцыі і катэгарычна выказаліся ў адрас тых, хто грэбуе установленымі правіламі. Негативно отношусь. Нужно трезвым садиться за руль. Это ж опасно для движения. Ты можешь не себе жизнь испортить, а другим. Тут бывают неадекватные трезвые, а что тут говорить при пьяных? Пусть они вообще не ездят. Я у них вообще сажал бы надолго вообще. Просто садились бы они в тюрьму. Очень много дорожно-транспортных происшествий происходит в связи с этим. Поэтому я вообще лишал прав навсегда тех, кто ездит в пьяном состоянии за рулем. Калі вы ведаеце ці мяркуеце, што за рулём транспартнага сродку нецвярозы кіроўца, не заставайцеся абыякавымі. Званіце па нумары 102. З'яна Мішук, Алексей Рыбкін, тэлерадыёкампанія «Брэст».